Ibwega mutegeri, o ta uu wona rugono rwa Eric Ndereba, 40321 niyo namba yetu ya SMS, namba iria iti na marii, no uturie kiuria kana ukamwa maoni jaku kana comment. Nontu Eric, karibu sana ndene ya studio kairi, mbere twire na aria umite, antu bakumenye. Thank you. Jo bwaigua ritwa riakwa mbitawa Eric Ndereba. Mbumite ntere cia Katheri, Kithaku, na aria uri iku nja, na mbitagira biashara yakwa Katheri Market, itawa Brooks Furnitures. Yeah. Na Eric, mbere ya twita ki mantu jegie ubundi buria ugitaga, gatwambirie mantu jegie cukuru. Wathomere mbi na warikirie ri, na ukurikia na atia waciijire ki mantu jegie utumi, ubundi? Kambambirie rugono rwakwa na kithomo giakwa gia secondary. Ndathomere cukuru ya Muthangene Day, na aria uria nio ndombere kuthithia bwega. In fact, ndombere kugwata straight A kiri sciences, science ya chemistry, na physics na mathematics, na desire yakwa actually yari ya kwa engineer. Bu ni buntu bura ndendete kuma mwambiri. Ari. Ndaigagua ndina giuntu kia engineering. So, engineering nio ndendete kuma na mbere. So, indombere guscore bwega. In fact, ndari muritwa the best that year. Na kumira aria uria ndiretwa cukuru ya Southeastern Kenya University, na aria uria Kitui. Ndetire ndathithia degree ya IT, na ndirathiria cukuru 2015, na ndirathithia graduation 2016. So, iu nio history yakwa ya mathomo jakwa. Yeah. Na ukuthiria IT ukumara gucwa ngugi. Na maybe mbere umara gucwa ngugi, no, wi cukuru no uthuganagia kwira ugacithira ubundine? Mantu jegie ubundi, ntarara njathuganiritie buru. Butari untu ndathuganirie kinya ri. Ni untu tu bwarumire kwija after kuthiria degree. Ndigwita aria ura nja na ndikwona uria kwina challenge kwona ngugi. Nontu my cousin actually athithitie IT, na antu babaingi na batari na ngugi. So, ndirejirwa tu ni untu buu, na au nio ndambiririe carpentry, na ni untu bwari ndene yakwa, nontu actually ndi class 6, ndari na ka workshop kidogo. Antu ba ntura yetu ibaiji uria ndabathithiria miiko na tubiri, so ni untu bwari ndene yakwa. Yeah. Kwou uti ugwitanire ubundi? Ubundi ntitani muntu uriku kana uriku, no to wambonia mantu ja ubundi. Mbere twaririe mantu jegie ubundi bwaku, Eric, ka twaririe nandi wi college, utathuganagia maybe antu ba 18 uje, bethagirwa baria achori mono, jani mbakirite mono. Utathugania maybe kwambiria kabiashara, untu ja buu wi cukuru? Ndi cukuru, indari na mind ya business, indathithagiria aritwa computer services, ndabaitaira photocopies, na kubaringa mbicha. Na actually, indari ndi kugura printer, na indari ndi kugura cameras. So, ndiragia na ithuganio ria kwija kwambiria biashara Githongo. Ndireja gwe my parents, my grandmother, nontu I'm been raised na grandmother okwa noe undicite. Na ndi nari against untu buu gwe, lakini ndirambiria computer services yetawa Emax Computer Services Githongo. Cyber nthongi sana. Na ndamiambiritie na mbecha inyingi mono. So, ndiraventure kiri ngugi iu, lakini at some point, iragia challenge. Challenge inene sana. At some time, stima ireja irakuruka na computer ciakwa mugwanja, iraya cionthe, cionthe. Na some of them itingiumba kuthithua. Ndari ndi kugura printer. Kwi muntu ompa advice ndajukia loan rwa 120,000 rwa bank. Na still ndi muritwa, ndari third year. Nandi computer ikuthuka, ndiragura printer. Ndikugura printer iu iragwatwa i thina ina kiumia kimwe ya 40,000, ndiramitumira mubundi Nairobi. Mubundi uu agwita nio etire nio na areta nio buru. Ai. So, challenge iu ya printer kuura, ya computer kuya, na challenge ingi cia nyomba gukiria maguri, computer services ira biashara irarema. So, irathira. Lakini still ntakua nkoro. Yeah. Na nandi ugutigana na mantu jegie computer, ukwambiria nandi kuthugania mantu jegie gutuma iti, itanda, wambire utu muntu agwitanire. Yeah. Wambiririe nja o ugutuma mibiri uria ugitaa wi mwa kitambo, kana nate uciithire biasharene? Uria ndachithire biasharene, ndaigirwe tu ntuku imwe kuri Monday, ndireta ndiragura square, ndiragura muchumeno na fiti. Biu ni into biria ndaiji bio bitumirikaa basically kiri kuthithia sofa set, na guti muntu ndoritie advice. Ndireja nabio nja, ndirajukia time, ndirathuganiria ithimi bia giti. Na actually giti kia mbere twathithirie ngitethairwe my mother, nontu nari na charani. Charani iria we nio antumaira nio, nani nkigeragia ku fix giti na gukithithia. Surprising enough, giti kiri kio kiabuire na ngeragia kuthithia giti ja kiria gikarema. Mwanka narua? Mwanka narua. Giti kiu kia mbere ndi ukithithia, my grandmother arampe encourage mono, arakigura. Agukigura, no mpere capital nandi kwambiria biashara iu, ndiratuma kingi, ndi ugituma kingi jakio, na kiarajukia. So nandi au nio ndaitire capital, nontu tika ndari na muntu wa kunsupport, nontu antu baria baingi baiji capital ni iria uewa i muciari. Nontu uni uti mantu ja kuewa capital i muciari, guti inheritance ya uria uga muntu natigarwa mari ni ithe, I've started mpambiritie aria uria nthi. Zero. Zero. Yeah, nontu actually nkurite na my mother na my grandmother. No ti gintu gia gutigirwa buru, iguciambiriria ningwa kuma nthi. Yeah. Eric, mbere twita na mbere mono, maybe ukuthiria IT aja ri, no uchwire ngugi, maybe mieri ing'ana una, kwita utiji baingi benda ndarikia college mbite nkaite ngugi obisine, kwindi ukapetere kidogo aja uju mbere nandi wija kiri gutuma giti giki? Ntiuga ndirachwa ngugi mono, nontu ndaiji, na actually ndari so much prepared that no uthithie course, na ngugi ikaura. Uu ni untu ndaiji ndene ya mathugani jakwa. So, kinya kora guchwa ndachwire, ndachwire tu, ntainyiririe guchwa mono, because I was prepared uria mantu jethira jakari. Yeah. Nwirira kwambiria ngugi ya ubundi? Ngugi iji ntairira buru kinya kana ukara nthi uchira, "Ai, tia nandi ngachwe ngugi, ndi na degree yekwa nyomba." Okay, ntiriraga, lakini sometime kwiro witaga, like another day twacemanirie na my principal, aramburia, "Mantu jaku jetite atia wa LMB? Ukurikia guscore bwega." Ukurikia guscore bwega. Wa secondary nandi? Wa secondary. Ukurikia guscore bwega ri, wa LMB. Ndiraigua nthoni cia umwira ndaere kampeta, so ndiramwira ndaere mubiashara. O uu tu bwari. Ii, turarikania uu. Kwou, ni untu gwe, like a kampeta utiumba kuuga wachikumiria kwithwa wi kampeta. Lakini nta regret. Niki? Biashara iji intethetie mono. Nontu uni ningwa ntaiji ndachithithiria gintu giakwa ningwa. First of all, ni ntetherie ndiragura pikipiki yakwa ya mbere. Murungu arantharima kairi ndirendia pikipiki iria ndiragura ngari. Na ntaiji buru ketha untu buu bwa maishene jakwa kuringana na background yakwa. So biashara ii intethetie mono, ndaimba kuchidevelop ningwa, na Murungu nwamba breakthrough. Yeah. Wow, kwina muntu ukuuga, bwathomere nwe etawa Seku? Yeah. Kuajiriwa hata ni utumwa, hiyo kazi yako iko poa zaidi na Mungu akubariki munene kuma Marima. Ariuga bwa graduatere nwe. Yeah. Ungi akauga, "Mwathani akutharime, hiyo ndio morale wa youth waangalie na waone." Ungi akoria atiri, "I mathina jaiku ukurukirite kiri biashara eku mwanka thaa ii nontu jatiura?" Mathina ija maingi. In fact, last week, kuri na challenge ndakurukirire kairi o iria tukurukagira. Witaga, riria ukuthithiria customer gintu, bukarikania bwega. Wamuthithiria gintu, wamutayarishira. Ntuku iria akethirwa ejirite, ntuku iu iria ubuthurana customer. Niki? Ja abundi uria tubukirite. Aha, abundi bomba kwithwa bakiri, na actually bamwe ibabatere ukirwa, but uni gintu kiria gintethetie biasharene ekwa ikwa sincere. Sincere atia? Ti kuringa kona. Kethira gintu tuge gintu gakuthithiria kia mbecha fulani, gintu gikiega, I ensure ngukuthithiria gintu kiu, na ngukideliver na time iria ibatere inya kethira itukurukagia ntuku imwe na ijiri. Lakini kwi mubundi uria ukajukia mbecha ciaku agwike mieri, na bwite bugasukuma negotiable na all that. So challenge iria tufacaga sometimes, challenge iria ukathithiria customer gintu, wengwa nukuthithitie ukimenyaga nuthithitie gintu gikiega, lakini eja akireject. Riria akireject re, akwira nti ukienda. Akwira nti ukienda. Intumite, actually intumite into, kwina customer umwe ambirite sometime, ambira, "Uwe ntumire into, mbecha iti na thina gwi gikundi mbiterete." Ndatuma into, nda invest mbecha ciakwa inyingi mono, ndamutumira giti special, iti biria bititanga, na ntu ikienda mbira arenda kara fulani, ndamuthithiria. Gintu kiu nerekere kwijira, na mwanka thaa ii, kiri o au au. So, those are one, they are some of the challenges iria tukurukaira. Ukuthithiria muntu gintu ugika au, utikubangite u, kwina mbeca ciaku iria utonyithitie aja, na utikwija ketha igakara igita u itirauma. So those are the some of the challenges iria tu encounter. Na au kiri abundi mono, nkwona nya kwina muntu uga au, kwina abundi bamwe nujite bonthe baithirwa baitie, lakini baingi baithirwa bathukiritie abundi riitwa. Yeah, yeah, of course. Jani personally ndiraigua nkubu 6000, ndetera utumithia gitanda na mwanka na ni ntikona jea ngakiona kairi, lakini maybe a youth, abundi bau umba ukubera atia nontu ibathukairie riitwa muntu jaku ugwita ngugi njega, muntu akauga, "Ai, mantu ja abundi ri, kaba mbite ngagure gintu ready made." Mubundi uu wairagia customer bawe, uthi kuraja ageta. Niki? Biashara iria ni akurira na atigwita ngugi iu ntuku imwe, arimita i lifetime business. So, uni advice iria mpumba kuba, igu treat customer, kuba respect na kuboneria, na actually ibabatere ku uka sincere. Ketha i mbeca uticio, ketha ka uratumire, find it kubera. Mbeca ciaku citonyene ana, etere igita ri. Na kwa very sincere. Customer mwanka akona you are sincere. Kiu ikio kiumba gubatethia. Na actually, gutunya muntu atunya umwe, no ugeta akira bangi uri mutunyani. Ima. Kwou customer baku uta bonthe. Wa faithful kiri customer baku. Uu no ugeta akiuga muntu muna uu inya umwa ngugi. Uu agagwitira ngugi yaku, na agagwitira ngugi smart, buti sukumene. Yeah. Na muntu akeja thaa ii akwira, "Ndereba, tiga na ngugi ya ubundi, nju nkakwandikia IT." Wachoka? Ntikuga ndetikiria. Ntikuga ndetikiria. Nontu imonitite trend ya profit iria nkumake kiri business ii. Nontu uria nambiririe tiu nkari thaa ii. No kinya ukeja uteka nontu most of my product mpendagia online. Facebook, actually, ndi na antu ntiumba utara nkuruki ya antu batano baria ntumirite gintu kuma na aria mbumite. Because kwira o kiroria giti nkuma kwao. Yani uga ndakwonere Facebook. But I have served, in fact, nsavite antu babaingi from Isiolo, baria bakara abroad. Muntu ntamwona, tutura kwaria WhatsApp, akantumira mbeca ciawe through Western Union, nkamutumira gintu kiawe, nkamudelivera, neja akambira, "Thank you, unditira ngugi njega," na muntu uu tutionene. So most of biashara ciakwa actually bita online. Yeah. Kinya ni ndakwonere online, by the way, kenda ngia na interest ya guchwa. Yeah. Ndonere mantu jaria ukugita Facebook, na kuo ukuria, "Thumbs up, Eric, you are motivating many youths for your work choice. It's not all about white jobs." Akuria, experience yeku ri ngugi iu no utobore utina loan? Ntiji mpuma kwa advice atia, nontu kwina advantages na disadvantages cia loan. Nontu uni have suffered under a loan. Loan irutumite ndasuffer, na to some extent loan iruntethetie. Nontu kwi ngugi umba kuewa, customer akwa deposit nthiguru nkuruki ya uria material ciawe ikwendekana. So, uria uthithagia igwita ukaromba mbeca, kana ukaromba loan, wamuthithiria, eja aria, ugacokia mbeca iria. So, to some extent, ukenda gu further business, wina knowledge, loan na ru kirijukia, nubatere kwithirwa wina knowledge. Wibangite na ukimenya ukinyite mwisho i loan wibangite na wibangite bwega, loan rutijukagua uu. Indi loan no rugutetherie in one way or the other kiri biashara. Yeah. Ungi agakwira yura, kana nuku encourage youth babaingi uka lose hope no matter the challenges. Ungi akauga atiri, "Youth nikiwa mmoja wao, nimesoma sana kutoka kwa Eric," na iba encourage youth bangi. Ungi akuria kwi youth beja gukuria mantu jegie ngugi eku kana baingi barenda obisi? Kuringana na uria mantu jetite, kuringana na uria life ikari, ni etumite antu ba suffer, bachenjia mindset ciao. Na in fact, untu buu bubwega. Na inkuromba youth babaingi bachenjie mindset ciao. Baume mathuganione ja obici, na mantu jaria wathithia graduation wina expectations inene. Inene. Na wina mathuganio ja uncle uria, kana auntie uria umba guconnect watonya office, tafadhali nkwenda kubwa advice, rekaneni na mantu jau. Go somewhere, ambiria gintu kuma nthi. Business, uti muntu wambiria business iguru. Biashara gaikuragua. Ambiria aria nthi, irwethire i ngugi eku, nkurikana mpambirite biashara ya ng'ombe, nkigura ng'ombe, ndiragura ng'ombe cia 50,000, tujau tutano. Tukurakura tukinya antu amwe, tuthatu tureta turarirwa i mbiti mwitune. Kamwe karajua ntigana, kangi kara gatigarire, in fact, ndagaikirie church. Ndireta ndiranenkera Murungu, na ndiramwira, "Ugwe Murungu ri, njokia, njokiria nani maisha jakwa kuma." So, you can start, no wambirie kinya biashara ya nguku. Kintu kia nthiguru buru. Na wambiria aria, gintu kiria gitaga gikura. Gintu kiria kiendekana i persistence. Withirwa uri ara every day. Uti na ngugi, wina ngugi, uri ara every day. Na actually, uu niu muntu agakura, na niu biashara yetu igakura, na actually life ni yagwichinjairia. Yeah. Na ungi ari kuria, witherwa uria ari kuuga ingi, kwitawa atia iguru? Mbitharwa ndi antu gwitawa Katheri Market. Katheri. Katheri Market. Some few kilometers from Gitembene. So, ukenda kumbona, umbona aria Katheri Market. Kana wampenda online, ncreatete page igwitwa Brooks Furnitures, Katheri and Kithaku. Kana timeline yakwa, Eric Ndereba, wetare ukona mbicha yakwa, muntu uria ukona akari jani, tegara uria ndina mbicha nyinyingi cia varieties cia furnitures iria nthithitie. Kwi ayuthi wandikite? Mbandikite antu babaingi mono. And in fact, they are learning, and I'm happy when they are learning. Twina, ndina antu, mbithagwa ndina employees, gwe bakara bagichinjania rimwe no bethirwa bae batano, bana, uu. Lakini I have people, ndina antu bara bantethairia gutuma the skeletons, na ndina antu bara bantethairia gutuma na charani, though ngugi cionthe inchije. Na ni uria kiri tuti kuingia no mwanka u, yeah, expand. Na kairi imbajukagia kenda bomba kuran. Maybe one day umwe wao omba kuthugania kwambiria workshop, na agatura gukatha Murungu na acemanirie na muntu ugwitwa Eric. Yeah. Na Eric, itwonere thirikari iki ban kana iki ban mantu igitejaniria, ikiringa marufuku utumiri bwa mbao. Yeah. Ntamenya uri umwe wa bundi bara batumaira mbao. Untu buu bu affect Untu buu ibu bubwinyiritie na mwanka nandi na nate butite atia? Ibutwinyiritie mono, nontu kuma mitu ikuingwa, itwagire mono mono mbao cia muthithinda, nontu muthithinda iju jwithagirwa jwi best gutuma furniture, nontu ijumangaa jukarekia ruuji haraka. So customer uria utumira gintu gigaitia ngorobene, gikethirwa kina urito bukai, lakini kumira aria mitu ikuingwa, mbao iratuika very expensive. In fact, thaa ii utigura muthithinda. Lakini itugeragia gwe in one way or the other, tukachwa uria tumba kwona mbao, nontu gwi customer ukeja insist, though nayo kintu kiria gikethwa gitumi na rubao ruu gikethwa kina ngarama iri iguru. Lakini inya i challenge, i challenge inene, nontu nandi utimenya gukiria product, gukiria product mono, nontu bwa rubao ruria utumirite, agetethire ungi uria ugutuma na rubao rwa haraka haraka, akiendagia kintu cheaper. So watigwa na into biaku, ukiuga ibia quality, na iu i challenge actually. Yeah. What is your worst experience na customer? Kwina karika tu riria karika waigua buruburu riri imeniweza. Untu bura bwana karika buru ndaigua bwaragania nkoro yakwa. I customer riria ejire ararega into ntumite, na antu bekomenta bakauga into bii bithongi. Bithongi. Eja abitiga, na into biu biantigira murigo jumunene sana jwa kubiendia na kumucokeria mbeca ciawe. In fact, uti challenge ingi nene biasharene yetu ya customer kurega product. Nontu inya riria customer ejaga agateta nontu bwa product, lakini ageta nio, o tu imbigagua nkorone ekwa nting'aniri. Nontu biashara ii mijukagia na nkoro ekwa. In fact, gintu mbikirite nkoro yakwa gikio. So, customer akeja agatuika atang'anirwa i service, mbigagua ugua mono. Nontu buu ibunaa nkoro ekwa, lakini I keep on moving. Yeah. Kavirondo kuma Meru ari mburia, mburia ndereva kethira no etikirie gwitana muntu mantu jegie ubundi, ukumuinspire. Muntu akenda kwija au, maybe athoma. Mbere ndi very ready. Muntu uria wonthe ukaigua nakwenda kuran, gutuma any of the furnitures, though uni ndauga ntaitanwe i muntu. Mantu jaria maingi ja gwitegera, ngeta ngatega mbicha ya giti online, kana guntu kungi, kana customer eja akio. So, uni nkageria gutegera, ngakiringa mbicha nkona uria gintu kiu kiumba kwithwa kithithitue. Uti no ntegaa measurement kana mbi, kana mbi. Yani, i mantu tu ja happen, i mantu tu ja happen within my mind, nontu kuma mbere ndendete mantu jau ja engineering. So, i gintu gia happen within my mind. So, antu baria bakwenda kuran, I'm very much ready kubaitana, ibeje. Ibeje no two wi limited, na i free. I free. So, ukeja au tutinde, ntinde okwonia ngugi, na ugatetheka. Wenda kwira atia youth tukirikia? Ayuthi botara ngugi mono. Twana tu turathirie KCPE, i gintu gikiega nontu baingi ndiraigua bakiuga ndenda kwa pilot, ndenda kwa neurosurgeon. Nwiji bauma ara ome bena expectations ukuuga like, withirwa na so much expectations ukiuma ara uka disappointed nthiguru ni kwona ayuthi bamwe bagitonya na drugs. Ugo wenda kwira ayuthi atia kuringana na experience yaku mwanka nandi? Uria mpendekia ku advise ayuthi, ni untu bwa mbere, ikubera bakogea mono maishene. Kintu kionthe gikuraga mpara. Na muntu aka expect akambiria aria uria iguru. Kwambiria twambairia nthi. Antu baba bathiritie form 4 na baba bangi bathiritie, especially antu baria barikitie colleges na batirona ngugi. Ibatige kugira mono ngugi cia obici. Nontu finally turiona inya antu baria baitite ngugi obicine, some 20 years, bagitigana na ngugi cia obici, na bagacoka ngugine ciao. Niki? Ngugi iria iku itikurimita, na gintu kiria wambirie ugikuria, no ugwe ukethwa wi beneficiary. So, muntu abatere kwambiria untu bure kuuma nthi, akabukuria, agakuria gintu kiawe, akethirwa e proud, "This is my company." Kii ikio gintu giakwa kiria ngitite bure, ncicreaterete. Bungi, kuri antu bakurite from backgrounds cia nthi, bakaigua bena ugua, uni mpambiritie aria, nkuritwe i my grandmother and my mother. Tukurite na thina. Indi Ngai natutethetie, twambiritie nthi. In fact, ntatigirwa gintu, uria uga muntu aratigagirwa mali ni ithe, uti gintu ndatigirwa, uti muntu ompa mbeca cia kwambiria biashara, I've started down there. So, nkuba advise, batige mantu jaria ja expectation cia iguru, ibambirie nthi, na betikie Murungu akabatethia na bakure. Ibwega sana Eric kwona kanya na kwija kwa Youth Inspiration. Yeah. SMS nkaithoma, ungi akauga, "Tunaanzia chini na tunaenda juu." Kaunti ambia ndereva endelea hivyo hivyo, Mwathani amutharime. Ungi akauga, "Ni Karithi, ikethia ndereba, tumwendete mono, umite ntere cia Kithaku." Ungi akauga, "Isaimo kuma ntere cia Chuka, okiariuria mantu jegie IT, na ariuga nwitite bwega sana." Ungi akauga, "Mwire ngugi ni ngugi, nendere na ubundi bau, Mwathani akamwaramiria mianka." Ni Kim ntere cia Githongo. Ungi akauga, "Weru TV, good job Eric, my advice to him, please never give up, kana never take any order, oh, without a 50," uga kwa advice kika, nyi mubundi, ekwira jokagia 50%, Steve Muketha kuma ntere cia Embakasi, aruga nuwe. Ungi akwira, "Mwathani akutharime sana, nugwita ngugi njega." Ibwega sana, SMS ngatugithoma tukararaja. Yeah. Na mutegeri wa Weru TV, au nio tukurikire mubango jwetu jwa gikaro, o kare Eric Nderema, uria ni muthaka wagitire BBIT kana IT kana mantu jegie utea information technology. Lakini ngugi ikuura, Eric nambiririe mantu jegie gutuma, mubundi wa gutuma na mbao, na mwanka nandi ngwitikia unonere rugono rwawe kiri gikaro na kaunti. Ibwega kujukia kanya, untumire SMS na wantegera na withirwa ukigona mubango jwa ntuke narua. Gikaro na kaunti giacokera Jumatatu iu ingi, rara bwega, ritwa riakwa i Karimi Kaunti, rara mzuri.